Awarding ceremony y donning of the ranks de cuantos mga pulis. Acerca na este report, según con partner Joseph Sobrado, 237 o 237 mga pulis baho na 11 police station y Zamboanga City Mobile Force Company el yaman promote na el Zamboanga City Police Office. Sa kaya ahora na linya si partner Joseph Sosobrado. Partner Joseph? Yes, partner. 237 mga police partner do el ya recibi el regalo este mga tiempo por causa ya subi un rango en nila posisyon, na presidente posisyon. Principia na corporal hasta na police master sergeant el ya subi el rango este mga tiempo 237 se. Ya se el donning corporal partner by cluster que por causa de la implementación del health protocol y también no puede sila mantubok todo aquí na quadrangle de Zamboanga City Police Office por causa de el lugar. So, para poder implementar el social distancing este mga tiempo, ya se con este, kuan, ya se el via Zoom, kanya na tienen na tetuan, na kulyanan, y también na sinunod by cluster si partner, y también el host, el aquí mismo na headquarters police. Quiere decir, partner, cuatro cluster el ya tiene este día. Sí, cuatro cluster pa para poder lang se implementa y también poder observar con el social distancing. Tupaw, tupaw. Pero na implementación na diba, cuando durante el donning ko parang, ya dale anuncio or aviso el daton el City Police Director como gane como ontata del mga polisiya lokal según ponele hindi el subida del rango hindi se display na cuerpo hindi achievement sino obligasyon o obligasyon debe cumplir sila con cuantos mga obligasyon kay si sube rango otro mga trabaho eh recibiten sila mga partner. Kaya mm ko nese tiene kanila cambia na mga otro opisina di Sabaton na patrol ya subia di rango tiene que donde contigo pode pone kay por causa gani pone rango kay ta ta ya recibe sila sa mga tiempo. Según gani hindi se display na cuerpo kundi achievement y también cumplir respeta con ese rango que recibe e implementa cosa debe implementa y también sige con el mga law and order sa implementa el PNP partner con el con todo mga pulis especialmente ya menciona si City Police Director Colonel Rexmel Reyes ay prigura as fundamental del trabajo no entra no mal negocio o mal trabajo o mal vicio como el sa queda envuelto na droga prohibido kay el rango cosa la experiencia ara queda sa globalidad afecta pa la vida del pulis y también afecta entero familia. Puede apa el sanction con el sentasi mali kaya abusa ko na sila mga rango pa rin mientras tali sila na nila posisyon. Partner, ya pwede nota tiene flat screen adelante del mga pulis quien ya man na promote este día. Simultaneous gal este partner kabar na uno lang sentro seremonya. Sí, na uno lang partner, by cluster, mungkin yang na yang lato natin cuatro cluster kaya el hotel sa mga City Police Office, el tiene na tetuan, at tiene na kulyanan, el 1 and 2, 3, 4, un cluster sila partner. Ate sila, yase sila el doning ko prangila, kalite na cover court del kulyanan partner, en mismo del City Police, del Kulyanan Police Station. Mientras el 10, 9 y también el 8, alitan yase na sinuno partner. Mientras los demás time partner, el 7, yase ten sila di ila, 6, 7 yase ten di ila, y también el Zamboanga City Mobile Force Company, yase también sila na di ila quadrangle partner. Donde gani alcanza todo, 237 todo el yaman promote este día. Como este regalo del PNP con el mga pulis, kita trabaja mucho, ita durante la pandemia partner, ya servicio ako ng mga publiko para Amo ya gali kelenante partner talyo na kulyanan na covered court yes palto que tiene dekorasyon. Amo ya gali este el simultaneous gali programa dila de la donning of the ranks. Kay antes ese partner, cuando hindi pa kita pandemya, tasi lang sila un lugar. Tasi lang sila un lugar. Tali sa todo na region, y también takita, o sende, akin na headquarters sa Zamboanga City Police Office. Pero este tiempo, por causa ko de la social implementación del health protocol, para poder observar con el social distancing, yasi by cluster sa mga police station, sa cuatro cluster yasi, el Doni Cubran, este mga tiempo partner. Okay, partner. El más reciente update acerca con este mga subida de rango de mga police, Joseph Soto Brado, 105.9, Media Box Stories.